Chasalo Teliamura thanani bisingo khopjak juda juda club ni adongrokno twiwi khlaijakha kaisa koksa panda. Pandao manjakha Chief Constable of Tripura Government eba Teliamura Legislative Assembly ni MLA Koilan Saha Roy, bini logio manjakha SDM Porimol Mojumdar, SDPO Panalal Sen, Town Council Chairman Rupok Sarkar, Vice Chairman Madhusudan Roy tei Teliamura thanani OC Rajiv Debnath akosong. A salni koksa panda khlaijakmani kokthong wngkha Osa mwtaini jorao bebak lukurokno tongkwchangni bisingtwi Osa mwtai naiwi mana tei ayang phaising naharwino o salo koksa panda songchajakha. Bisi brumni haikheno taklai bisiobo naithotothok khe carnival khlaijaknai. যারা পূজার বিভিন্ন পূজা কমিটি আছে, যারা বিভিন্ন দপ্তরের দায়িত্বে আছে, পূজা কমিটির দায়িত্বে যারা আছে এবং পুজো উদ্যোক্তা যারা আছে, প্রত্যেকের কাছে আমার শুধু আবেদন থাকবে, শান্তি শৃঙ্খলা বজায় রেখে প্রশাসনিক সিদ্ধান্ত মেনে যাতে আমরা আনন্দ করতে পারি, আমাদের কোনো আনন্দ যেন অন্যের কোনো ব্যাঘাত না ঘটে, নিরানন্দের কারণ না হয়। ট্রাফিকের উপর বিশেষ দায়িত্ব থাকবে, বাইকের গতিপথ, গতিবেগ এবং গাড়ির গতিবেগ যাতে সেটাকে নিয়ন্ত্রণ করা হয়। কারণ গতবার কালীটিলার এক ভদ্রলোককে আমাদের থানার ওসি সুব্রত বাবু আটকেছিলেন। উনি ওনার স্ত্রী, ছেলে মেয়ে নিয়ে বেরিয়েছেন, মাথায় হেলমেট ছিল না। ওনাকে দাঁড় করিয়ে ওনাকে বুঝিয়েছেন, ওনার ওয়াইফকেও গালি দিয়েছেন যে আপনি কি করে আপনার স্বামীর বাইকে উঠেছেন দুটো ছেলে মেয়ে নিয়ে, যেখানে স্বামীর মাথায় হেলমেট নেই। পূজার পর উনি পরিবারকে বাড়িতে রেখে বন্ধু বান্ধব নিয়ে বেরিয়ে নেতাজি নগরে ওনার দুর্ঘটনায় ওনার স্পট ডেথ হয়। এই বিষয়গুলি মাথায় রাখতে হবে আমাদের। যিনি চলে গেছেন, তিনি তো চলে গেছেন, তার পরিবারের কি অবস্থা সেটা আমি জানি ব্যক্তিগতভাবে। Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang. Khulumha joto takhuk bukhurokno Ma Tripura Sundorini blessing bai khe akhe Tripurani joto takhuk bukhurokno sanchumo khe Radha Krishna Jewellery ni fifth showroom Udaipur Central Road 3rd October inauguration khainai. Chengwi rijaknairok inaugural offer bo 3rd October ni simi 9 October jora. Abo offer o tongnai 500 rupees off on gold rate, tre 375 rupees off per gram rangjak jewellery purchase khe khe. Diamond jewellery sobo rwjaknai 100% making charge off. Tei silver jewellery sobo rwjaknai 10% off. Aswk bai bo payakho tei joto customer ni bagwi bo rwjaknai oro gift. Lucky draw o five scooty tongnai, so nang mayama chance bo tongo. Lamsogo jotono no Radha Krishna Jewellery o grand opening khaina thangwi tongo. 3rd October Udaipur Central Road o nang jotono invite khaio. Khulumkha. Khulumkha.